Bonjour à tous et à toutes, nous sommes le 20 novembre 2024. Voici les commentaires de notre commentaire d'aujourd'hui. L'audience des procès forage, la déclaration du PPRD sur les changements ou la modification des constitutions et aussi les gardes républicains. Je suis Christian depuis Congo 26 TV. Donc, voilà sujet tatu zenye zita tunganisha magharibi ya leo. Msisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kazi za Bwana zipate kuendelea kama kawaida. Unajua bila mwe ku mwe baba peuple bila kudecide. Donc kazi uko iendelee. Mwataki peuple bila kupana nguvu, kazi uko aiezi endelea. Donc kazi yenu inatakiwa kila siku. Ndio kazi inapashwa endelea, ndio lite itaendelea, vile vile lite itaendelea. Lite ni yenu, mwenjo bagaraba lite, mwenjo responsable ba lite, mwenjo mnapenda lite, mwenjo mnaactive lite, mwenjo mnatuma lite exister. Et donc kuistenir kwenu quand même mtakuwa mnakosea, ni bon travail parce que c'est toujours un système ya sauver la République. Ndio tout kwa mosai. Donc, ici, nous avons un dossier forage. Donc, audience, donc, il y a deuxième fois, ça, il y a un procès, il y a forage. Piko biendelea kupita. Obie piko bienye, bilisemewa. Il y a un dossier forage. Donc, ancien ministre du développement rural, Rubota, le 18 tena alikuwa anaitwa kuparke na mwenzake Kasindi juu ya problème ya dossier forage ou bien juu ya affaire ya dossier forage. Donc balimquestionner tena, balimuuliza donc aseme yeye anayua je ile habari d'après ma questionnement ze balimuuliza. Ministre Rubota alisema kama no projet ilikuwa ya 1000 forage. Et mon grande surprise yake alikia ona nani, je crois Nicolas Kazadi. Aseme no yeye anaenda dekese franga urgence kule ku finance. Bro, mnayo mlikuwa ministre wa finance. Et puis, assez les franga akaikamata akailipa mwenye alikuwa na nani ile marché. Mwenye alikuwa alipata ile marché ya kujenga ile maforage. Du coup, ça mlipa il paraît hakurudi, hapana karudia. Mwai hiyo ngali scenario akaenda tena kamata seme franga za 370 forage. Zenye mtu mko concerné Robota, alikuwa ministre. Donc à chaque fois ça il est ancien ministre, moi alikuwa ancien ministre de développement rural hakuwa na yuo. Et donc mnayo pays gisiko avec une justice malade. Et kama justice est malade, c'est-à-dire que tembeze ile justice mtayo mwe peke sasa. Biko je bakamata ile franga bakampatia. Wakati bangepshwa lipa, donc kama bangepshwa lipa inaweza ni moitié après avancement, donc moitié bangepshwa lipa après avancement ya nini ya kazi, ndio bangepshwa lipa moitié ya ile makuta, wala ndio mshapana tuseme avance. Mais yeye tellement que yeye Nicolas Kazadi alitana kuya donc ni chef gisi wanazaa sema unaona kama mwenye anashimamiwa na Simba kila siku anashotaka mai ya mweupe. Hakuna mtu mwamsha katalo kumpachile franga. Akabebe ile makuta asema kaenda lipa ule mtu alikuwa na marché. Na wakati ule mtu alikuwa na ile marché aliportaka gouvernement ya soi-disant Congo plainte asema kwa shamlipa déjà 27 millions de dollars. Kwa sikia dollar 27 millions de dollars kwa shamlipa. Et puis na Nicolas Kazadi tena zile zinaenda kamata ile za urgence bakambebea tena ule mtu tena. Donc c'est solo ilikuwa vile. Et donc Rubota anasema kama biko na besoin ba faire confrontation ebo na ule Nicolas Kazadi. Donc baende kuparke babaite huyu akuye. Na kitakuwa systeme
ya pièce contre pièce, pièce par pièce contre pièce contre pièce. Donc Nicolas Kazadi anaongea vyake hivi, Rwotana naye anakuja naye anaongea naye vyake hivi, comme ça wale wanaita se bazuzi bajije bananza basikia sasa beba wili. Ndio vyenye nani alisema vile. Walimuuliza nani Nicolas Kazadi, est-ce que alipita nakimbia ku TV 5 Monde kwenda ongeongea vyake pale, kaongeongea pale. Basi bakamuuliza qu'est-ce kiko tayari kama yeye anaweza kwenda répondre ku justice, akasema kama no hana probleme, justice kimuita yeye kwa tayari anaweza enda répondre ku justice mbio mbio. Ndio vyenye alisema vile Nicolas Kazadi. Donc hapa tuko na chunga sasa kama justice haitakuwa malade, kama itaendelea kuwa malade, tuko na chunga kusikia sasa batamuita, kama batamuita aende répondre kwa ma question. Mais ashapita kwanza ku TV 5 Monde jaku, donc ya ku défendre kwanza anva ile tunataka anva move en français. Kana kama Kongo ni vinchi ya bati ya mayele shiba tuko mayele ndio chote tuko na lumia tu uko kwa watu mais iko sawa bitu iko sawa. Donc banafaga bia banatikia kufanza na saba diski et voilà banabiachaka vile vile ndio ile habari. Mais moi habari batu wengi kwa nasema, batu wengi kwa na dénoncer, benye wengi kwa na file control, batu benye banavota kasija kufanya kazi banashindwa kufanya ile kazi. Tandis que bitu kama hivi corruption mingi sana vile. Donc ile bitu vyote bina affecter binaenda mu contexte ya wala comme logique bien kuna nini vya kuaffecter peuple. Normalement piko bale venye banakala na viangalia ave tunaitaka ba député. Ba député kama ndio banaiwaka vile vitu. Mais bote ba député inakuwa tu histoire. Tandis que bale ndio biko censé contrôler l'entreprise publique. Donc l'entreprise publique zile za l'État, député ndio anaiwaka kinini kinakiendelea, huyo alikula ngapi, huyo akula ngapi. Député ndio ngosha kama no forage zinapishwa jengwa ngapi, unazibali jengaka, député anapishwa hiyo vitu vyote. Juu mwile kwenda adresse, juu mwile kwenda service ya peuple. Kama balenda ba servir vile bakojenga ma forage vile. C'est-à-dire que député bakosha yuwa kama no batu biko na fanya ma forage, soit juu ya problème X. Bakosha yuwa déjà. Alors ça ça l'État ba exécuter ça. Bakibatuma baende donc ku exécuter ile na projet bale bapatia, et donc député na pashwa yu. Mais on dirait na ba député nabo abayu manombre ngapi ya forage ngapashwa jengwa na abayu ngapi forage zenye zilipandishwa gaziulu franga kama ni 70 forage zote namna hiyo bei yenye bo peke barkwa banalipisha ku forage moya. Mais député naye iko kimya tu. Ile kwa kimya jani c'est puisque naye anajiretrouver kama no iko mu circuit moya hivi kwenye anapata kilo kujuba na kubaruza ndio wanauza kubanunua ndio wanabanunua sana par rapport ya kutumika selo gisi vitu nashwa kwa wala selo volontaire bana bauza kanjo sana bale ba député betu tellement qu'ils sont vendus comme des papiers. Donc il y a des tabacs quoi qui n'a choix banangalia vitu vile bien affecté ta peuple banabiacha bien des photos de préférence bako napata tulare ndio ile habari. Et donc hautayua ni abo ba député ni ba kama ni ba opposant abo ni ba député ba PPRD ni ba député si kama ni ba assemblée ni ba député kama ni ba MRC, on dirait tous sont des oiseaux des mêmes plumages et maintenant qui volent ensemble. Hapokuwa kwa kwenda hapokuwa kwa kwenda sema mwenzao. Ndio ile habari tuko nayo. Leo tuko na kala tunayo kama constitution saa hii ma parti politique ndio ziko yulu ziko na dénoncer habari ya constitution. Je crois qu'avant jana ilikuwa ni bachi Lukwebo, niko na video hapa sio lakini nganda upload wakati hata ni permettre. Mais nilikuwa na video hapa ya Shadari. Mais avant video ya Shadari, avant ni sawa. Bien sûr, nilikuwa na video nyingine ya yeka Nicolas Kazadi. Gisi kuna biko na mu-interview kuna ni ku TV5 Monde. Bonangala kanika video kanaweza kuwa ka 2 minutes wala ka 3 minutes. Tukasikilize kwanza
ndio nipita attaquer sujet ya pili tolanda nano. Mais hier, vos deux collègues, François Rubota et Mike Kassenga, vous ont mis en cause. Donc l'affaire est toujours en cours. Si vous êtes convoqué, vous irez au procès. Oui, si je suis invité, j'irai, il n'y a aucun problème. Mais vous savez que tout ce qui a été dit hier ou aujourd'hui l'a été pendant la longue instruction, dont les pièces déjà sont disponibles et que j'ai même promis dans un récent interview de rendre public. Et donc, dans mon cas, je n'avais pas d'autre choix que de me soumettre à cette justice malade, mais la force, la clarté des faits et la force des arguments a fait que c'était impossible que je sois mis en cause dans cette affaire. C'était totalement impossible, je le répète. Mais quand le ministre de la Justice vous qualifie de coupable en liberté, que dites-vous à Ce n'est pas moi qui le qualifie de coupable en liberté. Non, je ne sais pas de qui il parlait. Mais je crois qu'il a déjà beaucoup à faire avec les États généraux de la justice qui viennent de se clôturer, avec une affaire de... Il parlait de vous, hein? Je n'ai pas entendu mon nom, mais s'il parlait de moi, c'est regrettable parce que ça s'appelle de la manipulation médiatique et du mensonge. Et ce n'est pas la première fois en ce qui le concerne. J'ai déjà eu à le dénoncer dans une interview que j'ai faite il y a quelques jours. Et comme les faits sont têtus, il se trouve qu'aujourd'hui encore, les conclusions des États généraux de la justice sont remises en question par toute la corporation, ce qui veut dire qu'il y aurait encore eu un mensonge. Donc je le laisse d'abord régler ses problèmes. Et moi, en ce qui concerne la justice, je suis prêt à tout moment, de jour comme de nuit, à y répondre. Donc mnasikia vyenye eko na jibia yepeke hapo tena kuna ya komante ni shapita hapo na sita komante tena ilikuwa ni video muone tu. Alors tunaenda kusije yetu ya pili ya constitution. Shadari naye balifa déclaration balijopose juu ya constitution. Mais avant ya kwanza commentaire ya Shadari tusikilize kwanza ka video kisi alikuwa anasema. Tshisekedi Tshilombo a confirmé sa volonté de changer la constitution du 18 février 2006 sous prétexte qu'elle n'est pas adaptée aux réalités congolaises, qu'elle a été rédigée par des étrangers et à l'étranger et qu'elle ne préserve pas la souveraineté nationale. Nous, forces politiques et sociales, porteuses des aspirations profondes du peuple congolais, après avoir suivi avec consternation M. Félix Tshisekedi sur sa volonté de changer la Constitution, déclarons solennellement notre opposition à ce changement ou cette révision de la Constitution, notamment pour des raisons ci-dessous. 1. Contrairement aux affirmations mensongères de M. Tshisekedi, prétendant que la Constitution du 18 février 2006 serait l'œuvre des étrangers, eh bien, celle-ci est issue du travail des Congolais, réunis à Simisimi, dans la ville de Kisangani. Elle a été rédigée par le Parlement congolais et adoptée par le peuple au référendum dans sa très grande majorité, exprimée à 85%. Elle est donc ainsi l'expression de notre souveraineté nationale et ne constitue en aucun cas une imposition, ni des belligérants, encore moins des puissances étrangères. La Constitution a été conçue pour assurer le bon fonctionnement des institutions de la République, prévenir les conflits internes, promouvoir et consolider la cohésion et l'unité nationale, garantir les libertés publiques, promouvoir l'état de droit, empêcher les dérives dictatoriales et garantir... Donc Shadari nabo on dirait, bon, ukiona Shadari, je crois ça, ukiona Shadari kwa sababu vile mwenye unamwona Joseph Kabila. Donc naona PPRD. Na msabu kama naye hapa yapita 10 hapa, naye ndio alikuwa na ile nani? Alikuwa na ile courage
na ile sentiment na ile Bangereza wanasemaga feelings, ile sentiment ya kumodifier constitution juu wabakie ku pouvoir ikashindikana. Lema Kongo bon ni vile na ni vale watu bakongomani ni vale watu wabageukaki na vitu vinabafikiaka ni vile puisque watu wabageukaki. Hakuna gisi vitu vinaweza kuwa nageuka na watu abageuke. Alisema tabachiri kwabo kama ifale kuchanger comportement. Yenjo kuchanger comportement, yenjo kufasi ya franga, yenjo wanabeba franga za inchi, yenjo kuna kisimu kuna yendo washajenga inchi, yendo washasaidia inchi, ndio biko na malevie zote za inchi, lakini na iko na jiplendre naye waseme Kongola changer mentalité comme si ba Congolais ba maskini, shiba maskini shindo tu changer mentalité. Donc si c'est mentalité qu'on appelle tu changer. Kama iko sema tu changer mentalité toke mwa bulofa, mwa wale walishatubandika, shako sama nguo. Kama ndio alisema siyo. Ubia iko nasema ni wewe atake ba politiciens baswandiza ndio batoke mwa ile bunjanja, donc ile malinite biko nayo. Ile borevu biko nayo atuyu akwa specifique na lo mgani mwenye anapaswa changer comportement ile mkongole mwenye Bachir Kwabo alisema. Sasa mshadari nabo ebo ndio kwa nabo jana hapa kwa kana bezo ya kuchanger constitution bitu bikashindikana. Mabana hiyo kama tuko peuple moja hivi tuna probleme. Chaque ni Mungu tu. Et donc anajiopose naye ku changement ya constitution. Mais il y a ce qui ronge mon cœur. C'est quoi? Ni sana niko nasikia hizi ma déclaration, nisikia kuanzia Kufayulu, nisikia Katumbi, tuseme Bachir Kwebo na Isha Dari leo. Pour dire zinakuwa mwe parti politique au moins ine hizo. Mais zile parti politique ine ukikutana wale ba leader babo sai, kisha na baito na bauliza chef, mwendo mko en position de force. Mwendo ba décider sai ba nchi. Ile situation ya kule kueste mwe comportement yenu. Ile situation comme le mweste ya Congo sai. Comportement yenu wala position yenu par rapport à ile situation inasema hai. Bon siyo kama naweza kuwa na vya kujibia. Parce que ingelikuwa kwa na vya kujibia kama bashaki hata kujiplendre exifo na jiplendre jia manda. Kama bashaki ya jiplendre kusema kuuliza pourquoi ba M23 banaweza bakia mwa ile mngini na swandiza wanasema tuambia kama tuko na gouvernement. Mais bote hakuna mwiko nauliza. Ingelikuwa ile energie biko nayo sai biko na itumikisha jua ile parti ya est. Wala ile energie biko nayo wanamchaka Rwanda ayo pression. Wala energie biko nayo sai banabachaka ba français pression. Wala energie biko nayo sai banabachaka tuseme ba occidentaux consort pression juu ya kuchanger situation kule kosti juu shaka tushinda si. Kama sai bashaka igombola. Mais habafai kitu juu ya nini puisque ni ba maître babo ndio kuna fa vile vitu. Alors quand ba maître kuna fa vile vitu et ils sont formés. Ils ont l'information que no betu kuna fa vile madega mweste ni ba maître. Sa ba maître bana baitaka bana bambia masikio ile habari ya masikio. Chwa msiguse mwache kwanza vile viendelee vile. Shindo tuko nafanza hivyo, mwache kwanza vile viendelee vile. Shindo tuko nafanza hivyo, mwache kwanza vile viendelee. Shindo tuko nafanza hivyo na wale nabo banaitika. Wakati kuna lumisha watu, wakati kuna uzisha watu. Kwa habari. Tu énergie vraiment biko nayo juu ya constitution ingelikuwa banachaga ile pression kuna ni ku problème ya este kama ishakuwa libéré na ndio bana kule ku este batu faut wake up mko mnaelewa sasa mtu kwa sema hapa hivi na mimi sikufu na mimi naweza niko na mimi vya kufanza vinaweza kufanza lakini mimi nishaviacha nasema no naona sasa vile bandugu yangu biko na watu wanatushinda maele sana, acha tuanze saidia people kumwambia habari yenye iko na kisi vingine wanafanzaka na kisi vinapashwa ku naye akona kuwa informé peut-être mwale kuwa informé anaweza pata na ile nani sitasema energie mais anaweza pata na donc ile grâce ya kulamuka juu people na lala sana, ndio maana nakia kaongea hapa hivi. Mimi vile kama na mimi na viangalia hivyo na mimi na viacha hivyo. So aba bwana ye energie biko nayo ni energie moya yenye siyaonaka. Pourquoi biko nayo?
biko na hii energie nijua kusema biko banatante chance iloko pamba banamba kilo biko na tante banaweza kama peut-être il faut kwenda lamika jia manda jia delimitation ya manda juu peut-être na mimi kesho mimi naweza pata peut-être kesho yake huyu ndio anaweza pata peut-être ndio maana mnasikia kwenda gombanisha nabo juu habari ya nini ya constitution. Donc hapa sasa inakuwa ni kubalance, ni kuangalia sasa atake Congolais, kuangalia okay constitution na territoire banokipe ya wapi njo ya maana, wapi njo ya mingi, yapi ya leader vrai leader, hapana ba leader ba shekulaire leader kabisa wa wili leader mwetu tunasikia kasa vile ba leader unaona sasa vile Afrique Sud unaona piko opposition kule Zambie ndio unaona piko opposition, hata kule Senegal unaona piko opposition. Ingekuwa sasa ile ma opposition ya kule au juste hivi vitu vingekuwa mais betu hivyo habiko vile. Jua nini habiko vile? Gisi nitoka sema c'est puisque il y a un seul maître. Ni habari ya Malcolm X ya nani ya hapana Malcolm X mwingine wa Amerika nani Martin Luther King. Nile teoria yake ya ba house negro na ba field negro. Bali kisi mnaona bali biko korompe wale wa polisi wote. Bali ndio wenye nani Martin Luther King alitaka baba nani ba house negro. Watu wanakula kama machenga bule wenye ba shefu beko na ba oriente banabambiaka. C'est pourquoi mnaona ile kimya iko vile. C'est pourquoi mnaona hakuna kitu. Mais ingelikuwa energie biko nayo vraiment ilikuwa nayo njia ile. Donc kama tufika kata mwa situation. Hii hali tukwe mule kama tukifika kata emu hata mais haina vile jua nini? Juu tuva mettre abasemi abayasema kitu. Siku mettre batasema kitu mtafuta unaona change batakuwa changement. Donc aba bandugu siyo samwa unakuwa kuna commentaire unashindwa hata unaweza commenter. Ndio unamsikia hata bulumu unaweza tangia rero unanosha mtukana mtu bila sans le savoir. Mais baba nao wana depend na watu biko na jili nao. Na ndio maana le territoire zishaenda. Kila mtu kona lamuka pepe dana kia naongea hivi. Moiza anakia naongea hivi. Fayulu anakia naongea hivi. Acha anakia naongea hivi. Sasa sichana mongelea kinchi vile manda miaka 10 na hizi territoire ine hapi njo ya mingi habana idea na hawezi kuexpliquer hayo. Mais vote biko soit fait tout à coup président maki comme si chaque président hata kufaka comme si chaque président et donc maisha njo inakuwa ile donc kama chaque président kama itakuwa spécial ça je ne connais pas. Habiko na jinkete na territoire pende bebe territoire eva kutu wa president kule. Gisi mnaona mwanzao iko na fanza. Felix. Naona maraba sahi. Niko nafuata ka video hapa. Naona maraba ni wazungu njoo bashanza mchunga. Hasa na chunga mtu bashanza mchunga na wazungu. Tafuta nasema vikwai. Mtu mwalkia mvote. Anaanza katala, mtu alkia mvote mnamvote. Après anageuka anaanza sema kama no haba trust tena donc haba amini tena fonzi tafuta bazungu ndo banza mfunga na mwe mkaitika. Niko kutana sasa vile biko drôle. Et donc ni nguvu. Mwangalie kwanza sanda maliza taonesha ndongo yake ambia kwanza jia ka video mwangalie ka video muone vyenye chef ashaanza chungwa na wazungu. Mpaka saa hii bakuliza wengine nchi gani na watu wanachungana wazungu vile siwezi elewa. Burkina Faso ziko napigana makusanza kabambi hatune bazungu na wazunguruka vile. Umuliza sasa chef tushakufa nini wewe ushaanza tuogopa. Wewe usema wewe ndio de pere de mere. Sa de pere de mere anakuwa tena na wazungu kumchunga. Maki atutrust shibe maki shibe tumvote hatuamini. Amuru tuko naye amuru tuko nayo naye hayamini. Mpaka ashapita nenda leta bazungu. Ndio banze mchunga. Voilà ba noir. Voilà ba africain. Voilà congolais.
Voilà le comportement de l'homme congolais. C'est ça le comportement de l'homme congolais. Président nakuya naza ya bino naza mwana ya bino baoyo baza ba étranger yeko lamika kama étranger kama balendikaga na constitution balendikaga à l'étranger yeye huyu ndio shanda kimbia kwa étranger kwenda baleta bakie mchunga. So hiyo ni contradiction wala ni contraboire. Hiyo ni philosophie gani? Donc bitu biko vile juu njogi situko na banaiwa kama vraiment pia banafaa vyote tushaichika tu vyote. Banakuyaga huko banakula franga za Sarame binaenda hivyo hivyo. Banakuya huko franga za Chile Jelu binaenda hivyo hivyo. Banakuya huko franga za Sanjour binaenda hivyo hivyo. Banakuya huko franga za Son de Muto binaenda hivyo hivyo. Banakuya banaiba territoire zinaenda hivyo. Banafaa trafike binaenda hivyo hivyo. Ndio benye bashabakilia tu bila. Tanto banabatukana binaenda hivyo hivyo. Tanto wanawaletea baenemi benu mpeibe mko napiga swandiza mko napiganisha binaenda hivyo hivyo. Na njo bashatukamata vile na njo banaza traiter vile. Chef sai basoda bazungu ye kwa kia na safile njo lix. So na muuliza sasa namu uko kutafuta kama uko kwenu naona jamii kama uko president vraiment ko rais wa watu juu. Tunaona wenzao wanakimbia na bapolisi batatu baine na wao wanafanya mateni civil. Lakini yeye unaona na mateni ya kuogopesha. Donc kama unaona vile il y a quelque chose. Nile quelque chose maki haina muintere yetu ataki peuple iko muintere yake yeye. Nile ni kuogopa kama no peuple inaweza sara, peuple inaweza kuwa naona acha ni baintimidate watu wanakuwa coloniser na watu wanaogopa wazungu, acha ni fans hivi comme ça ndio wako naogopa. Ndio vile vile chef kuna tufanyisia. Ndio akoma mko namtafuta. Na kama ngoko mko namtafuta donc atunge mvotinge kwa tuna naye vizuri. Mais lakini iko natuma message anambia kama no quelque soit kuna moye amoni trust c'est ça politicien. Na mwe mko nakamata ta vile vile kwa sababu sasa mefati beto haiko mwenzako. Kishaanza chungwa na mzungu, wewe mzungu atakaye kuchunga wewe. Unaona milioni ngapi uko nakula wale watu? Atuyu. Kwa nafasi ambulance sema sasa vile Kagame kwa mtafuta. Anamtafuta ina borders zinafunguliwa. Kagame kama anamtafuta iko rahisi kumtafuta. Ingekuwa Kagame kwa mtafuta ambassade ya Rwanda kisha iko wazi anaweza mtafutia ambassade pale pale kwa ambassade. Donc hakuna mko namtafuta. Isipokuwa tu ni kutuogopesha, isipokuwa tu ni joile be peut-être ile corruption yao, franga biko banaiba. Sasa ifo pakua kitu yako na tuogopesha. Ndio vile biko na tuogopesha. Mais en réalité hakuna mwenye iko na batafuta. Hata huyu tungekuwa poko na batafuta peut-être kama shaka babamba. Mais hakuna mko na batafuta. Ni scenario tu bal créer tu kuna créer station moja hivi comme ça ya kutubulula. Kwanza ni ile wanataka Waingereza ni nini? Ni copy and paste. Ndio vile kuna fanza pale. Mais hakuna kitu kia seri kenye kiko pale. Muangalie kwanza ka video muangalie. Kisha una compare bazungu kwa mchunga president wa mu Afrika. Unawaza kisha unaangalia sikia bado Lumumba kama na shikia vile isikibineza kuwa. Muangalie kale ka video. Donc, enjoy your habari. Msisahau s'il vous plaît like na kushare ili kazi ya Bwana iendelee. Merci pour votre fidélité et votre patience. À vous revoir encore. Bye bye.